Lexbar n lxir s teqbaylit tettaweḍ ɣur-wen ɣef lmuja talmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Laslama-nwen ay Imaziɣen. Ɛni tḥesbem ɣelṭeɣ imi d-sell iḍelli kan ay nesɛedda nnuba lexbar n lxir? Xaṭi, ur ɣelṭeɣ ara. Alaxaṭer sya ɣer zdat ad nesɛeddi nnuba n lexbar n lxir lḥedd ɣef lweqt-agi. Ad nesɛeddi nnuba nniḍen lǧemɛa ɣef 10:30. Lǧemɛa i d-iteddun ad nebdu leḥfaḍa i wid ibɣan ad tebɛen Lmasiḥ s wul. D baba i awen-iheggan leqraya-agi seg wawal Ṛebbi. Isɛa tura 80 sna deg leɛmer-is. Deg 80 sna-nni aṭas i yeḥfeḍ, mačči kan ɣef ddunit, lameɛna ɣef ubrid Ṛebbi diɣen. Isɛedda akteṛ n 40 iseggasen seg 80-nni deg tmurt n Leqbayel. Issen taqbaylit, issen taɛrabt. Llan wid deg-wen ittḥessisen iḍ-agi i t-issnen dinna deg lǧiha n At Urtiran. Tsemam-as Ccix. Tura, segmi ihellek Ccix, ur izmir ara ad ihḍer s lemɣawla. Ɣef wayagi, ulamma d netta i iheggan leqraya, d nekk ara ken-ihedṛen. Ɣas, ncallah, ad iqbel baba ad awen-ihḍer cwiya iḍ-agi. Win iččan ibawen, issen ma wwan neɣ ma ur wwan ara. Ɣef lmeɛna n lemtel-agi i nḥebbir akteṛ n ccheṛ-agi tura. Nemmekta-d belli win iɛerḍen kra neɣ kra, izmer ad ihḍer fell-as s tteḥqiq. Teslam i Muḥemmed i ken-ihedṛen ɣef ccek i yesɛa deg wul-is ɣef Lmasiḥ d ubrid-is. Lameɛna win ijerrben Sidna Ɛisa, ittaf deg-s abrid n tidet irafqen igad i t-itebɛen ɣer Ṛebbi. Akken i yufa Muḥemmed, ikkes ccek seg wul-is imiren. Idir yeḥka-yawen amek Sidna Ɛisa inub i lmeḥwaǧat-is netta d wat uxxam-is. Di lweqt mi iɛewweq amek ara ixdem di kra n taluft, ideɛɛu Ṛebbi s yisem n Lmasiḥ, yufa leslak. Teslam ṣṣut yiwet temɣart ijerrben ṣṣber i d-ittak Sidna Ɛisa di lḥezn ameqqran mi yemmut-as umɣar-is. Qasi iḥka-yawen amek di lweqt uqehher, Sidna Ɛisa yefka-as tazmert ad icehhed ɣef laman i yesɛa deg Lmasiḥ, i wat uxxam-is d leḥbab i yettkellixen fell-as. Ddurt iɛeddan, teslam amek Faṭima tufa tudert tajdiṭ i d-ittak Sidna Ɛisa i wid i t-iqeblen d ameslak-nsen. Seg wass-nni, temɣur-d di laman-is, yeɛni teḥfeḍ ad tettkel akteṛ deg wakteṛ ɣef Lmasiḥ, tufa deg-s win iddan yid-s, ama di lweqt iweɛṛen, ama di lweqt n lefṛaḥ. Igad-agi merra i ken-ihedṛen d Leqbayel ijerrben Sidna Ɛisa, yufan deg-s ameslak d umcafeɛ yeddren ass-agi ɣer yeffus Ṛebbi. Win izemren dima ad iḥessis i tiẓilla-nsen, ad ten-iɛawen di lmeḥwaǧat-nsen akk. Aytmaten d yessetma, Lmasiḥ yebɣa ad yili d ameslak d Ssid-nwen. Ad ken-isel mi ara tqerbem ɣur-s, ad teṭṭalbem afus-is deg wayen irkul teḥwaǧem i tikli-nwen deg ddunit-agi. Mi tufiḍ yewɛer lḥal di ddunit-a, mi ara k-ittɛettib cciṭan s tiḥila, ḥseb akk lxir i aɣ-d-ittak Ṛebbi, s Sidna Ɛisa i d-yusan seg igenni. Ḥseb akk lxir n Sidi Ṛebbi, akk lxirat deg igenni, ad tfehmeḍ akken i s lḥeqq, amek ittxemmim Ṛebbi kul ass fell-ak. Iḍ-agi ad tsellem amek Sidna Ɛisa Lmasiḥ ittɛawan wid itteklen fell-as ad ẓewren, ad rbaḥen di tikli-nsen n kul ass. Hedṛen Iṛumiyen ɣef succès, rrbeḥ, tuffɣa. Acu d rrbeḥ ara yerbeḥ lmumen n Sidna Ɛisa deg ddunit-is? Lektub qqaren-as i lmumen, sseǧhed iman-ik, ẓewwer. Ur qelleb ara la ɣer uyeffus-ik, la ɣer uzelmaḍ-ik, iwakken ara terbaḥeḍ deg wayen akk ara txeddmeḍ. Tektabt n lumuṛ n Ṛebbi ur yettbeɛɛid ara seg uqemmuc-ik. Ḥebbir deg-s deg yiḍ deg wass, iwakken ad txedmeḍ ayen yettwaketben deg-s. Akken i kan ara terbaḥeḍ deg wayen irkul txeddmeḍ. Ataya ihi, aytmaten d yessetma, lbaḍna n tuffɣa d rrbeḥ i lmumnen n Sidna Ɛisa, akken ara wen-issefhem baba tura. Ssalamu ɛlikum a aytmaten n Leqbayel. Ferḥeɣ imi zemreɣ ad awen-iniɣ kra imeslayen s teqbaylit, alaxaṭer xaqeɣ ɣef tmurt. Ttḥibbiɣ Leqbayel s wul iṣfan. Bɣiɣ ad awen-iniɣ amek usiɣ-d ɣur Rebbi. Imi ɣur-i 17 n ssna deg leɛmer-iw, tebɛeɣ ddin n lwaldin-iw am medden akkit. Lakin ṭṭfeɣ deg Rebbi s yiwen ufus, s ufus nniḍen ṭṭfeɣ deg ddunit d zzhu. Rebbi iǧbed-iyi akka, ddunit teǧbed-iyi akken. Lakin ulac lehna deg wul-iw. Armi yiwen wass sliɣ amek Rebbi iceyyeɛ-d Sidna Lmasiḥ ɣer ddunit, amek ifka iman-is d lfdi ɣef medden akkit. Immut ɣef ddnubat-iw. Lḥemdullah, isseḥya-t-id Rebbi deg lmegtin. Ass-agi idder. Fehmeɣ imir-nni bɣa ad ikcem deg wul-iw, ad yili d sselṭan n tudert-iw. Nniɣ-as: "Kcem-d, mreḥba yis-k." Deg taswiɛt-nni kulci ibeddel. Amenɣi yellan deg wul-iw yuɣal d lehna. Ɣur-i tteḥqiq belli Rebbi yeɛfa ddnubat-iw akkit, ifka-yi-d ul ajdid, yeɛni d tudert n dayem. Kulci ibeddel. Ass-agi ɣur-i 80 n ssna deg leɛmer-iw. Meḥsub deg 33, 60 ssna-agi, ssneɣ belli Sidna Lmasiḥ d ameslek-inu. Nekki mačči d abuǧadi deg ubrid n Rebbi. Ssid-iw isellek-iyi, ibeddel-iyi, ittɛawan-iyi. Ulac lmital-is deg ddunit, deg laxert. Kra seg-wen tcewwum ɣef lgirra tameqqrant. Nekni nufa-tt tewɛer, imi deg lmudda n ɛamayen u nnefṣ ur aɣ-d-yusi asurdi. Nesɛa Rebbi kan. Lakin nufa imeslayen n Lmasiḥ deg wawal n Rebbi. Yenna-d: "Kra n wayen ara tṭelbem s yisem-iw, ad t-xedmeɣ." Amek ihi? Nekni nṭelleb s yisem n Lmasiḥ i Rebbi nnub. Amek? Nufa deg tebḥirt n lemsirt n taḍuṭ, Rebbi nnub. Yiwen iwwi-aɣ litra n zzit, yiwen nniḍen nneṣ deg lba n nneɛma. Ttjur n leǧnan bdan ad fken lfakya s ṭṭaqa. Nekni nṭelleb, Rebbi innub. Mačči kan akka, lameɛna kra seg-wen ad tecfum amek nella nettdawi medden deg Lḥemmam Ugagu. Amek ihi, ad sen-nini i medden ulac ddwa, ad ruḥen blac? D lmuḥal. Nṭelleb s yisem n Lmasiḥ, dɣa Rebbi innub. Amek? S lmitl, ṭṭbib Baylika deg lweqt-nni illa d uday. Kksen lḥeqq-is ad idawi medden. Ifka-yaɣ-d akk ddwiyat-is. Rebbi iwefeq-aɣ imi nṭelleb s yisem n Lmasiḥ. Zemreɣ ad rnuɣ, walakin ixuṣṣ-iyi lḥal. Beɛd lgirra iḍra ayen iḍra. Illa lḥewl d lxuf deg tmurt merra. Nnan-iyi: "A ccix, qqim deg uxxam akken ad tethenniḍ." Lakin yenna-yi-d Rebbi: "Xeddem ccɣel-ik gar Leqbayel. Ruḥ ɣer Wayt Tiran, ɣer Karya Wakli, am akken txeddmeḍ zik." Mmugreɣ widak imi d-tteqqleɣ seg tudrin deg yiḍ. Nnan-iyi: "A ccix, ur tettagadeḍ ara ad tḥewwseḍ weḥd-k deg yiḍ deg lweqt am wagi?" Nniɣ-asen: "Ur lliɣ ara weḥd-i. Ɣur-i aɛessas." Imi d-yenna deg wawal-is: "Ur k-ttanfeɣ ara maḍi, ur k-ttaǧǧaɣ ara maḍi." Ihi, s ttḥeqqiq, nezmer ad nini Ssid d amɛawen-iw, ur ttagadeɣ ara. Acu ara yexdem bunadem? Nekki d amɣar, ssneɣ ayen qqareɣ d ṣṣeḥ. Lakin ulac ayen yuɛren deg ddunit am lmut. Bessif neḥzen mi ara yemmet walbeɛḍ deg wayt uxxam. Smeḥet-iyi ad awen-nniɣ, qrib ɛamayen ayagi imi temmut tmeṭṭut-iw Lalla Ǧuhra. Nettat tlul-d deg tmurt, tella tettɛawan-iyi akter n 50 sna, nxeddem lwaḥid, lakin temmut. Bessif neḥzen. Lameɛna ur nḥezzen ara am widak ur nesɛi ara timerǧiwt. Timerǧiwt-nneɣ d Sidna Lmasiḥ. Qrib ad d-yeqqel Sidna Ɛisa. Widak yemmuten deg Lmasiḥ gnen kan. Ǧuhra tɣab deg lǧetta, lakin tḥader ɣur Ssid. Acu d timerǧiwt-nneɣ? Ad nẓer Ssid-nneɣ udem ɣer udem. Ad necrek lɛaḍima-s. Anɛam, ssneɣ ad d-yas Lmasiḥ. Ad d-isaki Lalla Ǧuhra. Ad tt-ibeddel. Ad tt-myagreɣ dinna. Yefka-yi-d timerǧiwt n ṣṣeḥ. Acu s lḥisab-nwen d rrbeḥ d tuffɣa, ay atmaten d yessetma? Imken uqbel ara tǧawbem ad tmeyyzem ayen i ken-yeḥka baba ɣef tudert-is n ttukla deg Lmasiḥ. Acu yenfɛen i bunadem ad yerbeḥ ddunit irkul, ma truḥ-as terwiḥt-is? Aytmaten-iw Leqbayel, 63 sna-yagi ssneɣ Lmasiḥ, d ameslek-iw, ur iyi-ixeddeɛ ula yiwet n lmerra. Yettili d ameslek-iw, d asas-iw, d amɛawen-iw deg lweqt yuɛren, d amsebr-iw deg lweqt n lmut. Nekki d amɣar, daymi qqareɣ s ṣṣeḥ, ulac lmital-is, la deg ddunit, la deg laxert. Yuklal ad tettekleḍ fell-as. Ad ken-ibarek Rebbi. Win yebɣan ad yerbeḥ kra neɣ kra, isefk-as ad idum, ad ittu leḥwayeǧ yellan ɣer deffir. Akkenni win yebɣan ad yaweḍ ɣer ddula igenwen, ad yerbeḥ akafi i t-yettrajun, isefk-as ad idum. Tella yiwet tektabt isem-is s tefransist Courir vers le but. Ad tt-ceggɛeɣ i kul win ara iketben ddurt-agi, neɣ imken ad tebɣum ad tt-tketbem i baba. Ihi, ketbet i Ccix. Boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret tektabt-nni ittusemman Courir vers le but. Ketbet i Ccix, baba-s n Lalla Werdiya. Tabwaṭ n tibratin, 141, Monte Carlo, Monaco. Ad ifreḥ nezzeh baba, ad iqabel tibratin-nwen. Ḥessiset lǧemɛa i d-iteddun i nnuba i wid ibɣan ad slen leḥfaḍa seg wawal Rebbi, i wid ibɣan ad fehmen abrid n Lmasiḥ swaswa. Nnuba lǧemɛa tettili tura ɣef 10:30 deg yiḍ, ama deg Fransa, ama deg tmurt. Ḥessiset lḥedd i d-iteddun ɣef 10:30 deg yiḍ, i nnuba lexbar n lxir. Nnubat-agi i snat ttawḍen-d ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Ad wen-ibarek Rebbi. Azul fell-awen.